إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. O tu mo prall, su misni ako bor, vrednost isiko Allah subhanahu wa ta'ala akija dunya. I'lamu, ko som vredini ko Allah? Annama al-hayatu dunya la'ib. Taro pare, taro kera, taro vorda, nina vredini ko Allah. Yek pak? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم فاجعل كل أمورنا سهلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Sawa hamdi sa i zafale pripadini Allah jesi sojteno jeki. Su lesta valdona ne. Jedino visilo hako pravo jek džini jek insani lese ibadeti tekiro. Lesar je spas hem zašćetat Rusalošnji pe Allah suratingja. Su dženajlim su na dženajli, su dikajlim su na dikajli. Ka su Allah subhanahu wa ta'ala uputini insane ko pravo drumo, ta će odva insani tano ki uputa. Ka su Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli nek insani ko krivo drumo te ovo, znači ki ko dalel, nikad našte rake dženota not ko pravo drumo. Hem slučna ke tara Allah subhanahu wa ta'ala vrdalna ne, jedino visilo hak pravo jek insani džini lesi ibadet tekiro. Heme slučna ke Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem lesru posledno poslaniko tano pegamberi so Allah i bičargala menge sar rahmeti. Ti kalemen tari to mina ko svetlo. Taro bi džandipe ko džandipe, tarek lošno hali, taro lošno životem situacija koje pošukar hali, situacijom životu. Ko dunjalukem ko ahireti, ako ikramem ko dujbukja. Prvo ko Kur'ani, Allah fi Allah esere, mu dujto sunneti pegamberi sur. Ako ikramem ko Allah dujbukja, nikad krivo ne teđa. Im kao čovako pravo drumu, sar se vakireki sur Fatiha, dina sirata al-mustaqim. Ja Rabbi uputi nam in ko pravo drumu. Ima da pravo drumu in gari men ko šužo životu, hem posle ko kraje ko dženneti, inša Allah. Ka počunav Kur'ane da bi amari srce te ven hari pokovle, spremno za islamsku džanipe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ovdje veka kira lafi inša Allah taro hadisi dešuduj. Dešuduj to hadisi znači ja čuvam nego dešuduj to, dešutrito, dešuštarto, dešupančto. A kava hadisi su kakira lesar ovdje lafi je glavno hadisi koji islam kad kira pe lafi taro edepi, taro ponašajbi, taro karakteri. Znači a kava hadisi je menge bud važno.
Svakom muslimani, akva hadis nane dugačko, kratko tan. Hem svakom muslimani din dole se, pošto akva hadis je dobro kratko, te pamtin li ki godi. Hem ket pamtine li ki godi, te ne li ki praksa. Hem da tiskavele evre se suna janala akva hadisi. Akva hadisi prenisimo tara Abu Hurajra. An Abi Hurajrata radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Kana ko prevod sa svakijum prenosinja kava hadisi Abu Hurajra. Što znači ime Abu Hurajra? Ko še tva kiri mange? Dat je mačka kar, etik ne mačka kar. Bravo. So se hurra mačka značenje, a Hurajra etik ni mačka. Sad ne lesrana, sad ki ni pene Abu Hurajra, tačno, Abdurrahman. Čavo kasro ine, Abdurrahman ibn kasro. Nikava bud hafiziye kate maşallah. Sasva kira pamtine na se napiši, ne na tome, mašallah. A ben brzo pamtinu još duže vas ne znam. Znači Abdurrahman ibn kasro čavo? Ibn Sahr. Ke pamtine dvala. Abdurrahman ibn Sahr. So se ko Arapija na vakiri pa samo anave manusesoro, nego isto vakire odatle su rokoj. Te jano pe kasro čavo na menda vakire. Kasro čavo na tu te jane. Ja gdje to ko Arapija. Abdurrahman ibn Sahr. Ovo prenosinje mengi akva hadisi. Vakiri kao pegamberi sallallahu alaihi wa sallam vakirgja. Min husni islami mar'i. Tarušužo islami manusesoro tano. Ako najte počavtu prete nastavina, sumislina akana soka vakiri pegamberi. Počmini pegamberi vakiri tarušužo islami manusesoro so edepi, akhlaqo, averso o qalbi, averso šajte vakira primer. So avla tu mengi ki godi. Bogobojasnost, mašallah, averso candipe, aver nešto so šukarife. A so panda, so kirovo muslimani šukar. Tarole suru islami e manusesoro. Ha? Sevapja, primer, ok, averso dobro dele, primer? Poštovajne. A ver so? Šužo po naše prema bravo. A ver? Tenas mitine averen. Pa še avi ako adva so ka vakiro pegamberi amengi. So vakiri min husni islami mar'i. Diken svako amidar ka misinja kana. O panč vakte namazi so kirala advar taru šužo islami manusesoro. O zekati so dela taru šužo islami manusesoro. I sadaka su dela. O džanipe su kedela. Šužo kalbi su isile. Šužo ponaše bi prema iromni, očave i familija uopšte. Čistota sadla bukhja. Amo pegamberi kad te vakiri lafi. So ponekad je manusese na neadabur važno te pene. Ki ću neadva lafi. Tu kam mislina kao nešto avera kara. Amo pegamberi vakiri terkuhu me le yani. So znači je mengi adva. Ti muke adia buti, so ne tiri buti. Eli te cideto adalestar, so ne tiri buti. Subhanallah. Adava tarušužo islami manusesoro? Subhanallah. Znači akana te puća. Pegamberi vakiri akate min husni islami mar'i. Tarušužo islami manusesoro. Kabul islami je semen. Jek dobra, kad te pegamberi vakiri tarušužo islami manusesoro. Znači, da li u islami tano lošno? Našite voli sami lošno. Znači, u islami je muslima ne sorošajte voli. Ja lošno? Ja? Šukar. Aliku salam torkete. Znači, imamo pegamberi kad te vakiri min husni islami mar'i. A men džanaja tarakva hadisi kaj u muslimani šajte voli šužo islami, hem šajte voli lošno islami. Hem tarušužo islami manusesoro, te cidel petara Allah bukhja, so na nili siri buti adija. Na nili tiri buti. Mame šitu kone se bukhja, so na tiri buti. A gledate vakira. Subhanallah. Čudno. A da li se amen nažalost, a rakija romen,
So che jana ki jamia, isiro butro masona jana ki jamia ke namazi vakena tu so jaya ki namaz, tu jaya ki jamia ke namaz da be sasu te greve so kirete tove tu te greve. Ami se machucar srce. Znači ovdje kila je nardon, su tani muslimani, a bradenca šaj, hem džana ko džamije, hem postenina džanina, kakva muslimani, akva filani muslimani, ama lošno ponašaju se. Dike akva muslimani, naneli šužo akhlaq, naneli šužo ponašaju. Kirela lošno lafja averengere, hem ne kirela rodbenska veze, hem saatla lošno bukja kirela, ama klanini pe, hem ki džamije džala. Kasuru islami lošno, ama islami uopšte tali, akalesuru manusesoro islami lošno. Ha? Znači nekakva muslimani na nišukar. Na ne u dini lesoro lošno, nego u lesoro islami lošno. Ali ne dva primjer? Mora razlika te džanadija. Iakana, ema kava hadis hasan tano, prenosija menge o Tirmizi. Tirmizi je kava prenosija kava hadisi. Znači pegamberi s.a.v. vakirja menge akate, kaj je šužo islami ako mangijate u voltu, te gani, ma mešin tuku bukja, so ne ti ributi. Buyurun. Lafı arapsko upotrebljeno šuži islam. Husni islamil mar'i. Husn taro hasan, avallah. Salavan laf hasan. Okay, si husn, ihsan. Sad laf je avallah taro isto korena sil. I akano pejgamberi sallallahu vakirja mingi taro šužo islami manusesoro. Ako mangijate be šukar muslimani, znači ni, sire to adale bukender, so ne ti ributi. Ma mishin tu kubukja so ne ti ributi ali. Tega ne tu ina šukar muslimani, subhanallah. Dari paro adava. Paro li akva del. Nani paro akva nani. Na vakiri ker 5 vakte namazi, na vakiri de zakati, na vakiri ker hajjulo ko sa Allah bukja so paro. Samo tena mishinetu. Ko averengere bukja, tega ne tu šajte šukar muslimani, subhanallah. Znači akva je isi veza karakteri. Ek manuš, ek insani, ek muslimani, musliman ko se sila šužo karakteri, nikad na niti misinipe kone se averengere bukja. Kad dikel pes prvo, ana averente dikel a pes bistrela. Sa su din do amendi. Mišnijato ko sa avera bukja, tut kokri na dikjato hiç. To naj sasi kave averende. Dika kava, dika kale, dika kola. A jak hođa vakiri ki si kave je kena je avereste, 3 na je tuti si kavena. Ali len si kave je, o 3 tuti si kavena. Znači 3 puta poviše diktut, ma dika averen. Mesto averente dikjeti si kave averenge, diktut 3 puta. Aha, 3 na je tuti si kavena. A to samo jek na avereste si kave. Hem o Ibn Rajab, एक बारो आलिमी नेतानो, वाकिरी को objasnjenje tarakva hadisi, kaj o akhlaqu hem šužo ponaševa ko islam, kedimo ko štar hadisija. Jek hadisi akava hadisi. O dujto hadisi so siklovaja o ponaševa akhlaqu ko amaro dini tano, o dešu 5 hadisi. So inshallah ka siklovali. O teo pegamberi sallallahu alaihi wasallam vakiri, koji veruni ko devel hem ko sunu dive, o lesete vakiri šukar lafja ili te kitini. Znači, ako tu mu prav, mi pen, verunea ko Allah, hem ko sudnu dive, onda bolje tuki te vakiri šukar lafija, ili uopšte make lafija. Kütin, poškar tuki. Ako vas kave amengi isto edepi. Hem dikeno prva hadise so star kira lafi, isto tari čip. To se manuš ket kira misinipe ko averengere bukja, tu kere lafi olenda. Akja darina, čibija je mišinijatu. Aka te uduito hadise isto tari čip kira lafi. Ako verunea ko Allah hem ko sudnu dive, vaki šukar bukja ili kütin. Najbolje tu kjela. O trito, de šušov to hadisi, so pegamberi samo duj lafe vakiri. Le tagdab. Znači ni mahulan, ma ne virintu. Samo Allah duj lafe, subhanallah. Na ne veza ka te isto čibeje. So vakire ket fala mojna, svašta bukja. So ka prepishmani so kilo tari ti čip, taro tu muj. A gjali? Sakla trin hadise tari čip kjena lafe, subhanallah. So si veza akhlaq. Edepi, ponašebe, akhlaq. Hem uštar to hadis so kira Allah taro edepi, taro šužo karakteri. So pegamberi vakiri ko dešu 3 to hadisi, isto ka siklevali inšala verkoško. Nikoj tu mender na ne iskreno verniko, dok na mangela dva so pesa mangela, isto pe prale se. Sakala, štar hadisi kira Allah taro edepi. Hem taro kala 3 hadisiya, taro kala štar hadisiya, 3 hadisiya kira Allah tari
ti čip taro akava delo. So se taro akava delo. O Muaz ibn Jabal baro sahaba ine. Je puti čudingjape kao pegambiri sa selem vakirja kaj tuko ove ko suno dive pučlo baš so vakirja ti čibijaya. Muaz ibn Jabal čudingjape vakiri ya Rasulallah čak so vakirja amari čibaya ko suno dive ka jikera min kazna. Vakiri ya da vada. Baš ya da vakengari tuko cehennem. Baš ya diye čip. So si čip ek muskuli so loko meninipe. Hem bud sigati šeti meninipe. Hem bud sigati krila lafi. Po sigati tari ekstrela su mukjela te fena. Ti čip po sigati. Hem diken. Samo delo non stop mrdini hem tu inan ko sojbe. Neko je krila lafi ko sojbe. Mrdini čip čak ko sojbe mrdini. Nikad na čola diya čip be. Uštigata na sojbe krila lafi. Hem čaj sove isto krila lafi, subhanallah. Znači non stop şey adele deloja te deloja te krije loš na lafi. Znači adele se bud opasno, morate haraketu. Morate harakeke čip soj maškarte vušta. Harakadava soj maškarte u pegamiri vakiri ko aver hadisi. Ako harake duj bukhja, garantirano tke u dženneti. Savela duj bukhja, a dva delo su tono maškarte vušta, hem maškarte čanga. Murše sem džulaki. Ako haraklan odla duj delija, na kergana dva ko harami, na vakigana haramija, na potrebingana dva soj maškate čanga ko harami, tu ko kve ko dženneti subhanallah, pegamiri vakiri. Ama na Nikolaja dava. Na Nikolaj ti kireti čip, te vakiri samo šukari pela hem na Nikolaj, a dva delo si tu maškate čanga te harakele, ko halali. Ni murše sem džulaki. Hem, znači, a dale su pegambiri kate vakiri, kratko lafi, baro znajni si. Men husni islami mar'i. Taro suzo islami manusesoro, tena misinipe ko bukhja, sanene sributi. A kana hajte brojna, ti dika, onda morate pučamen. Dobro, pegamberi vakija, tena misinama ko averengere bukhja. Savedla bukhja so ne morate misinama ko adla bukhja. Prvo, ne spomenete misinamen ko lafi, znači te kire lafi taro dini. Che tu ne tu giandipe. Che tu ne tu giandipe, bizo giandipe, kire diskuzije manušence taro dini. Taro dini Allah esoro, taro šarijete je devlesoro, tu mišinijetu kada bukhja su, na ne opšte din to tukite mišinijetu. Sve tu na inan kvalificirimo te vakira. Kvalifikacija da li se na netu. Eksperti za islam na inan tu. Hođa na inan. Na netu nisu završimo fakultetite vakira. Tu ti kire taro islam lafi bizo džanipe. Kad neko počela to nešto, tu mama sigate jahemna bizo te džani. Ako džanglan, alhamdulillah siklan nešto, šajti to odgovor. Ali te kire lafi taro islam bizo džanipe, bud opasno buti. Najopasno buti. So se, ako avola tukaj na svalo manuš, na burmo manuš, kao veli tu na doktori, kao vakili se šun, tu morate, džak je apoteka, a dva medikamenti morate li. Kao vakili se to adava? Tu šeka mu da rekali manuš. Kao vakili se lošno i pogrešno, medikamenti vakigan. Da li nam tu doktori? Na inan doktori. Onda, mami šin tu kao adla bukhja, suneti ributi. Na inan tu doktori te vakili akali manuši se savo medikamenti te li. Tu šajte dele savet, ke tu džane nešto šukar. Ama tu kadara, le se lošno pogrešno medikamenti ta vakira, ja da li na? Kadara. A sad te kire laf taro dini, tu taro Allah subhanahu wa ta'ala. Tu inana Allah subhanahu wa ta'ala te kire lafi. Ho Allah vakiri ko Kur'ani soj dozvolimo, sajim dozvolimo, hema pegamberi Muhammed s.a.v. vakiri da. Tu našiti vakiri akava halali, akava harami. Tu samo ki siklilan nešto, vakiri Allah vakiri agar, ko ayeti agar, ki sura agar, kaya akava dozvolimo, ili akava harami. Eli pegamberi sallallahu alaihi wasallam vakiri ko ek hadisi, penisimo ko agar, kaya akava halali, akava nani din, akava harami, ili akava halali. Ana šiti vakiri tu tar, ya akava harami, ya. Ane dokaz smo prav. Ako si tu džandipe, ker lafi taro dini. Ako ne tu džandipe, bolje kitin poč adalen su silen džandipe. Prvo buti su nasmnajate mišiname ko adlva, so se pegamberi vakiri gamegi. Taro suzo islami manusesoro, tena mišnetu ko bukhja, soneti ributi.
O duito, ma chiar but lafi tari politica, chi politica? Cobor najviše prala kana u džuvlja, retko si džuvlja su krena tari politica lafi, najviše tara amenu prala, mešinena pe ki politica. Dali tu studiringam političko fakulteti i zarušimo i na žena su tikiretu lafi, te ane rešere to akana. Ma izgubim to vreme, to vakti. Cobor žene ko kafiče, ko kova prala bešena, kirena lafi taru političari, akava politica akolestar, tari država akate kote. Dali tiro lafi kanul rešene kana? Tu džabi bešlan 1-2-3 sati je kirgan lafi, ta samo tari politika. Nervinigjan tu hem of. Izgubinjan to vreme mopra. Dik to vreme te koristinele, su se akava hadis sikavja mengi da isto, ne samo te araka i čip su kere lafi, nego uopšte koristim to vreme. Ma izgubim to vreme. Ket mišljenja tu kavera bukhja, sa ne ti ributi, tu izgubinja to vreme. To vreme bud korisno tano. Amin, sitinenat men kodesi su kirgim tu mengi baš o vakti, o vreme. Kobor sati amene kati živinaje uopšte. Kobor sati tarotiro celo život, тук е нещо вредение като е дуния. И ектретина совеам опрал, таро биш берш ако живингян шоардиш берш, само ако сойбена ке. Хем авер биш берш само бути кере. Дуй третини таро цело живот, нищо на кергян, само сугян бути кергян. Кобор хари време си тук е дуния, потреби наква време ко шукар начин. Ма изгубен то време. Ко теме, ко букяство на не тири бути. Отрито, макар tu bukhjando ko bukhja je nardongere. Znači primjer, ma mišim tu ko nardongere bukhja. Šugjan filan na žena neko kingja nešto, hem to odmah žena te nešto mišinejat kod je buti. Kritika kere, mangjati deli kritika. Hem isto da baš ko brako, te na mišiname. Ko bol žene adive mišiname pe ko brako averengere. Hem baš ja dova kirava sa sakem sa strese. Tu se najviše omišljena pe ko brako i čavengoro. A ja da li ne? Ko bor puti on rumingja kva brako. O tu sa suiso inan rumingjan ti čiakro brako. So se mišingjan tu gut. Mišingjan tu ko bu kjasno ne ti ributi. Ako ti li čaja adija, ili tu li čavo adavan. Ama na klanu granice. Muko na harite živinen. Ma mišin tu but kolengro brako. Ma zadino te. Ko bor žene mišingepe ko brako, nem rumingja dva brako. Znači tu gazda inan te čijake su ti kineo ko postam primer. Makina kva mi čaj kina kava. Ili uopšte prete mangel te venčini pe akale čavea, ja, tu već sa negativno kerja tara dalman šalafi, hem tara dva čavo. Samo su nam mangeli, tu kena svegini pe. Na dikja to šukar te čijake, na dikja to šukar adija bori te čave se, nego tu prvo tu ke misine. Ovo na kja mangene svegini pe mučavo. Na kja tari adija familija. Na kja akava na kerja. Na, ač be, koj berini, tu dali to čavo. Tu de savete čave se. Hem de savete čijake. A posle muk oj te berini, ov te berini. Ako tu dikja kaj akvana ne šukar, su se tu šune, taro na pučijaka na nardon, akva manuš, akva lošno tano. Akva bukja kerja, na nešto živi familija, tako tu šaj ti kere savet, ti kere lafi olinca. Ali but važno men kad venčingepe, ženime, a tu te dža non stop svako dveke, tu dža oduri zijareti kereja, samo mišljenja tako brakove. Znači, едва je on trpinena tu kitinano te. Ovo pesasao, едва je trpinila keta te, hem oj da isto keta, ovo esri daj. Mate ove nagyar. Ovo tu šukar sasuj te borjake. Hem averčani isto. Znači, ma mišljenje tu menku bud bukhja. Samo sa Allah su tane važna hem den savet. Makar tu gazda te page averengero brako. Hem da te na ovola men bud interes ko averengero brako. A dve nažalost i televizija maša Allah o serije su i si, sad dikene averengero brako soj, a dik miro brako dik sar. Miro nina kerela akava, morom dikjali akava su kerela ki serije na ženava su, tu su sna kira mange. Dik su kirgja angela ke svako develu gja na ženava su, gelo romantično na ženava kaj, ke o Paris na ženava su. Sad la bukhja primer, akava pagela o brako. Ke tu je ziyaretin bakireya neka si dikjali morom su kirgja, dikjali morom su kirgja. Du mišingjan to agar bizi te mange kolengro brako.
Tu agar ka pagelen gro brako, tu gelant ke bosse kavga ka chol mashallah dui. Dikali so kerge asuse tu agar tu da mishingan tu kolen gro brako. Nego ke jaya te beşe ziyaret te kere o yani ma mishin tu but ku brako averengere agar te vakira. So te kera istena kera ma mishin tu ko problemia taro averengere família. Tu ket nainan te pene tariadia família, hem nane tu ucho tan ke dia família, nainan tu kako, nainan tu papo, nainan tu najna, yani tetino tako daile. Nego tu inan nek samo nekoj dural jamutro te pene, sar e shukra sar jamutro primer, hem tu akana te jao tete ane reshene tu. A janet ke me te kira sar jamutro akana lafio te, she pana pobar problemi kana. A koji nam tu te mišljene to kana meni tu peški strana tu. Sve si te kere lafi tu. Jamutro mengene na pahari. Znači ma samo taro interesu si tu, šama ge šužu nijeti si tu. Ama mislim anglede te kere ekdalo. Dali meket ka kirava kana lafi. Dali akva korisno kovo, dali še pobari šteta tovo. Znači ma mišljene tu ko svako problemje, taro familije. Ke džaneja, šukari manuš tu te ove sebe pitane rešene, de que probleme se ali pučtut angleder. Prete kuva meda te mishnama ke adiabuti dali akana melafia sokava kira. Dali uopšte sumeka mishnama ke adiabuti dali akva korisno kovo dali na. So se ku kreu shaja mente mishnama ke adiabuti so na ne amari pana poviše probleme ka kira. Opanšto Hemicida isto dosta nardo, suiciden baro interes ko avera nardo. Primer sa svakirium ke jana ko beshibe mut puchena. O kai kingana kava, sus kingana kava, sus na kingana kava. Non stop ke jana ziyareti. Hem da kava ne shujo, sus ka yallam pa kingana ne shuji, sus sa nešto isitum nešto so kuveate birkine. So itili butit, sus gelantu gosto kana. Yani приятно те оленге да и tu te mișnetu colengre bukhja so on so isilen. Ma tu niko ne te magil te tu gostoles ke tu ne savku manush. Yani tu shuru islami onda. Halile so se min husn islamin mar'i tar shuru islami on shesru te ne misinipe ko bukhja so nane leseri buti. Znači makir bud kritikija. Ma uvijek insani samo kritikuine nekas. Bilo kaina, bilo sodikea, akvana ne shukar. So se kingana kava, so sna kingana kava. Subhanallah. Znači imate ovaj. Isto, opanšto, başki camiye. Tene mašinetu ko bukhja camiye kere. Samo gatva kere vakale. So se isi dosta prala, so mišine nape ki camiye kere bukhja te vakera. Camiye kere buti. Primer, hemon primer hiç ne neko odbor. Uopšte ne neko odbor. Nina platinina članarina, hemon sa nešto isilen lafita vakeren. Akate te mišljen pe okote, na akava makeren, na okova makeren, akava di kava na nešukar, akate morate kirab kritika, akate okote, pač be, inali tu ko odbor, na, bujri mama ko odbor, kup ko odbor, o te funkcije iska votu. A bizo te votu funkcije te mišljen tu samo kritika te dea verenge, hem te pratine pralen, ti prada, dikeri, na rislam panda štar, muklaji ko štar. Akava dike namazi, ava kari, morate kirab kritika, akava ka namaz na kirla pe agar. Ma kitti pre agar, ma vazete vasta jekate, ma. Aç be, mopral, koy na tu, su selan ki camiye. Alan te kritikune nardon, dali alan te kritike to namazi. Pralekanu društvo pote votu. Dali so kire, mišine tu ko bukhja ne tiri buti adia. Ma mišin tu ko camiya kiri buti ke tu ne ko odbor. Uopšte. Znači, svako isile potan, svako isile pi funkcija, svako isile piri dozvola te misinipe ko ne se bukhja te vakera. Hem ki camiye ke dikela pe odborote isile pi funkcija. On vredine na adla bukhja. On isilen pažnost ko adla bukhja tari camiya. Tu šajte de savet. Ava ko prala taro odbor primer, delenge savet. Dikme primitivim nešto mangavate vakiravte mengi. Tine halevenma pogrešno, takva sar savet. Šaj korisno ko vlad vas vakiravte mengi akana. Hem agar šajte vakire. Ana tu non stop tebe hem ko hođa te kritikune hođa, hem odbore, hem kova. Mišniyatu ko bukhja ne tiri buti. Hem tenove da agar so primer baš ko
početnike kita neki džamija, onardo na dženeta rodini prime panda. Matu dža odmah kritikuj nene. Te na eja te pena pire ove kadle na eja. A biste ja utrin su skave na tute. Znači mate ova agyar. Poslije tu kove sebebi Allah prala te na mangin na više te avinki džamija. A tu inan sebebi. Yani mate ova agyar. Te na mišnamen budko averengere bukhja. Hem nažalost isto su desine peki džamija u dede kudu su kirape. U lafi averengero. Baš ko pena, ama isto ko prala dedin doğadava. Su kirape beşene ki džamija, devlesuru kera kala, anene tu men averi buti, osim tekren lafi taro filani filan. Akava kerga akava, diklani akava su kerga, diklani akiya su kerga. Dik akiya, dik işamiye, dik sar pandala pene. Sar kala bukhja. Bukhja, sonere dindo tu kete mišne tu kala bukhja. Akava nane taro shuro islami, akava taro lošno islami, mo pravni pe. Mati kira Allah bukhja. Hem ko kreo te vakira, sa kala bukhja so broingyum, so tena mišinamen, ket pučeja tu tut mo prav. Tu nane te mange. Yek aver manush ko tire bukhja te misinipe. A yadali na? Tu na mange te tu na nete dozvoline, na nete mange neko te misinipe ki tire buti, ko tire bukhja. E ondak sar dozvoline tu ke te misine tu ka averengere bukhja. Hem agyar de yunayme ko adva hadisi o deshu trito, Peygamber svaki niko ne tu mender ver niko, iskreno ver niko, dok na mangila adva su mangila pese, isto averengere. Tu na mangia neko te misinipe tu te non stop, e tu da mamishin tu ka averengere bukhja. I akana ke jana save bukhja primer subrengium savakirgium tena mishname ko adla bukhja. Undak morate jana sovaya amen te olman opšte buti. Sote mishnama ko save bukhja. Save bukhja mangi korisno. Save bukhja me morate ko save bukhja morate potrebinamo vakti mo vreme šukar. O prvo so amengi dindo hem so morate kera o ibadeti Allah se. O obaveze Allah se. Dik tu te korisneto vakti, dik tu ti mišinetu, znači ko dini, ko džanipe. Dik mišin tu ko knjige, le knjige ko osčiv, a te tonak. A mačiv tonak ko averengere bukhja. Nego a te korisno džanipe kao to. O te ka siklove obaveze Allah se. O te ka siklove su opšte tu morate kere sar insani, kak je dun. Su se me yarati moino, su se yaratingamo Allah, su se živinamo akate ko akva dunya loko. Dali me akati živinamo samo te hafte pijavte živinama, šavete kerte vas dav, naši životite olma, mo konto perdote ol, te džamange ko odmori ako torkaj na dženava kaj. A dali se li živine to akate? Ako mi se ne advat, to sebeb i za tirostvorajne, halilan grešno, pogrešno halilan. Allah vakili, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. O Allah, yaratinge cinene mi insane samo lesi ibadeti tekirav. Subhanallah mo pravni pen. Tu na inandin do akate te kele, te našaleto vreme, a deli bukenca su idin do ki dunja, namo prav. Prvo mesto, prvo tan, tu te kere obaveze Allah. Delija, so Allah pišingja amenge sar obaveza, hem ket kere Allah delija, o Allah je amen sar zadovoljno kovo. Namangja Allah tvoje zadovoljno te mo pravni pen. Sarkavoto životu ke to Allah o yaradžija amaro, tu vaja zadovoljno kao. Sarkavotilo životu. Sigurno kao šužu. Hem kaj kao ket kamere, ke ti o gospodari tiro zadovoljno. Ovso birini, džehennemi ili dženneti. Kaj ka životu? Ke ti ovto vaja zadovoljno. Ko dženneti inša Allah. Namangja tebe ko dženneti mo pravni pen. Za uvek. Svako amender mangila. Onda dik te kere obaveze Allah esere. Te mišljenje ko Allah bukhja su tu ke korisno. Prvo, dujto, hem ti cidamen da taro haramija. Ket kere obaveze Allah esere, isto je dela dalistar, ke morate da kaso emenge zabranimo. Siklo soj tu ke zabranimo ko dini. Siklo soj trebala te kerab, suna trebala te kerab. Hem trito adalistar du taro haramija. Trito, morate džane soj tu ke farzi. Adva Allah fi šaj prvo put išungen, isi dindo ko din amaro su vikinipe farz. Hem farzi isi dui farzija. Fardu ain, hem fardu kifaya. Fardu ain individualno farzi. Znači obaveza svako ne manušese. Fardu ain vakiri po arapski. Odujto fardu kifaya
a dva kolektivno obaveza. Znači, je grupa ko kirala adija obaveza, onda mene morate kirava dva. Hem najšižu primjer za fardu kifajetanu u dženaza namazi. Je musliman i muslimanka na kraj dunja, lesoro pravo ili lakoro pravo, hako, u muslimane su açile civde, lakoro ili lesoro, dženaza namazı tekiren. Obaveza amari su açile civde, tekiren o salatu dženaza namazi. Ali da li treba svako muslimani kod celo svetu su jedin do tekirala dva? Znaš ti? Dosta ako je grupa, taro muslimanije, kirgije adija obaveza. Znači, adva kiripe, fardu kifaje. Morate džana, soji svako muslimani sri obaveza, morate džana, i obaveza je grupa taro muslimanija. Znači, hem džanena, sad ne morate vakerav, panč bakte namazi, obaveza, morate kerav svako divedo. O panč tube islami sri, ta vakera agyar, Allah ten obaveza su morate keramen. Tu našti vakere menašti, su se meki buti, menašti panda ter noinu, menašti su se, sad Allah, yani, čuče lafja su vakerina muslimanija, su nakerina Allah obaveze. Allah, svako dive ket nakereo namazi mo pral mi pen, te džane, genela petuge sa haram jaka. Hem borčija isto. Znači, svako dive borči. Na kirgijanu namazi, panč pakte namazi, svako dive borči, borči. A na to insani, na nitu borči ko insani, nego ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sar nadaraya mu pramite. Sar nadaraya, mangerite a čutke borče ko Allah. Ke tu na mangete voltu borčija ko insani, pa sad dozvoli ne to voltu borčija ko Allah subhanahu wa ta'ala. A da li se posli kad te počmim, panč vati namazi ko to životu te kere, mu pral pen. Hem, dajli teđa, te naredine averengere šukaripe, hem te zabarenelen taro lošnipe. Začini adava u muslimani nane egoistično manuš. Allah je vakiri ko Kur'ani, kuntum khayru umma ukhrijat lin-nas. Tu men inenine najšukar, najšžua nardo, su iklilo i nardonge. So se, te'muruna bil ma'rufi, wa tanhauna 'anil munkar. Kerena duj bukhja. Muslimani treba te keren duj bukhja. Sabe duj bukhja? Naredine na averen šukaripe te keren. Namaget tu ke samo šukaripe nego isto vakere averese. Mo pra diko namazi nešto šuro. Hajde ava manca namazi te kera. Hajde me džava dve džava ko dersi. Si uvek svako nedelja i si dersi. Hajde ava manca ko dersi. Tako ne tu kerea dava. Naredine averengere šukaripe te keren. Si delen tu vaja ko šukaripe. Oduj to zaštitine, zabranele taro lošnipe. Dikete pravi mangelate džal po diskoteke, tu vakere se mo pra mađa. Akva tana ne šukar. Save giulenzo te kapozainetu. Akala dve tu vaja ka pilote sa vere ka pilota. Savki giuli mange? Mo pojadalen. Mađa kod la tana. O te alkohol kapi. Ma kera dao. Hem tako dajle. Tiri obaveza dva te vakere averese. Ma kera lava lošnipe. Male droge, ma pi alkohol tako dajle. Ako kirgena la duibu kja, hem otrite wa tu'minune billah. Hem verinena ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ako amen keraja dva sa muslimani, amen najškar nardo vaja. So jedin do insanenge, svako insanes. Isili pošukar insani, so tu ke samo šukaripe mangela, ti delto tar lošnipe hem verini ko devel. Pošukar insani da lesa na ne. Svako insani akale manušika mangel. A nažalost amen muslimanija opret keraja. Amen bi keraja ko lošnipe, zabranaya tar lošnipe, hem ča upšena verini ko devel. Sa strubila te verina subhanallah. Hem mora amen te kada isto te ovaj korisno insanje ko životu. Su se pegambiri sa selma kirke hadisi khayrukum anfa'akum lin-nas. Najšukar tumendar, najšukar muslimani adavatano su najkorisno insanenge celo. A kad te pegambiri pazin, na vakiri muslimanenge, na tu še korisno te komšijasite ove na netano muslimani. Hem sa averenge su din dok življenja kakva životu, kakva dunja, tu tebe korisno insani, teka ne tu ina najšukar muslimani. Hem najšižu islami da kao votu. Tu se početak setinen men ko hadisi. Pegamberi vakeri tala najšižu islami manusesoro, te na misinipe ko bukhja su na ele sributi. Hem tu ketina najkorisno manuš averenge, wallahi onardo kamangentu. Tu ova amena kate ki Germania, muslimania sa strubala teva muslimania,
Wallahi onim sene temirizne namen, kamange namen. Sose kadiken samushkari pe amenda. Kaskava o dini sarsu din do amenge. Ama nažalost amene se kavaja o dini sarsu din do. On dikena lošno primjer amendar. A da li se on mrzinena muslimanen? A da li se on mrzinena islame? A da li se on açilerin lošno slikata islami? Hem čak lošno slikata amor peygamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost. Ameni nam sebebi. Hem adele kazavishinav. Ko yaum al-qiyama ko sudnu dive. Prete kuveno muslimani ako cenneti ote isek barum yomni ko te vakera. Havd an-nabi vakiripe. Ote peygamberi ajikeri. Vikini muslimanen hem doalen taro piro vas te pijen pani. Hem ket pilan taro resro vas pani nikad više ne te jedno ne pajnese. Gotovo. Hem sa andrala dva pani su pijeli sa ka čistine to andrala lošna sifatija, karakterija, ahlaku se situ sa odresa kove čisto tega ni tuka kove ko dženneti. Hem kove čisto insani. Hem ote isine se muslimani su pegamberi duralka dikeli. Kavakiri kaj jana ave na kari. Ama kove melekja kavakirin muklenolin. Akalla nanetu zulimolin gete aventu te pintaro to vas. Duno jenesu kerge on palo tute. Ke na klane dunia on va kerge ka muslimania ama mela kerge ti slika. Por shingi pe lošno hem mela kerge slika islamese. Olenge tu kenani Allah tu kenani subhanallah. Mangeli tu tebe sab kom problem. Mangeli tu tebe odalenda. Zabranimo tebe taro vas peygamberis te pi. Mangia tebe agar tu mi pen mofral niko na mangela dva mendar. Adeli se dik o mofral mi pen tena mishinetu ko Allah bukhja sonene tiributi sor peygamberi vakiri ko hadisi ya gya kazab shinav prinsimo minge tara Abu Huraira ke peygamberi sallallahu alaihi wasallam vakirga taro suzo islami manusesoro tena misinipe ko bukhja sonene lesributi prinsimo ka hadis ko Tirmizi subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.